L'herbe anonyme, seul le savant qui la nomme la voit diverse, avec la loupe de Linné. Car toute herbe est d'abord de l'herbe, comme un homme est l'homme, en quelque endroit qu'il pousse et qu'il soit né. Partout elle revient, aussitôt qu'on l'arrache. Un souffle a détaché sa graine, un autre l'a emporté au hasard qui joue à cache-cache avec le nombre d'or que le Dieu calcula. Partout, j'ai retrouvé l'herbe simple qui pousse dans des recoins obscurs, au fait des clochers, sauf quand elle abandonne une place à la mousse éparse dans les bois, au lichen des rochers. Après avoir suivi des chemins de halage que l'herbe envahissait à la belle saison, je la trouvais pareille aux abords d'un village, blottie au pied du mur d'une vieille maison. Et même dans Paris, où paraissent la Seine, le long des monuments que le temps a rêvés, je reste émerveillé souvent devant la scène de brins d'herbe tenaces entre quelques pavés. À l'ombre des fossés, l'herbe, au sommet modeste, étend des matelas épais où j'ai dormi. Le temps de me savoir sans limite, une sieste qu'interrompait l'oiseau, l'abeille, une fourmi. Je percevais le son d'une cloche qui sonne, le vent qui fait vibrer l'orgue d'un peuplier, un tracteur qui ronronne, et je n'étais personne, un brin d'herbe perdu sur le bord du sentier. L'herbe ose rarement apparaître fleurie, mais peut s'amonceler en bosquets tropicaux, ou foisonner de bout en bout d'une prairie pour fêter les bleuets et les coquelicots. Et ceux qu'on ne voit pas la nuit dans l'étendue, céleste, fourmillant d'astères, de boutons d'or, c'est une herbe secrète et sombre, confondue avec les champs du vide où le possible dort. Allongé dans un pré pour un bref échouage entre deux petits ports, marins du macadam, j'ai suivi les leçons de l'herbe et du nuage. Arrivant d'un Hambourg, allant au Rotterdam de la côte de Beaune ou des flancs de Moselle, l'herbe me précédait, courant sur les talus d'ocelles d'ombre bleue en lumineuse ocelle, sous la voile gonflée à blocs des cumulus. Nuages plus savants que ceux qui, pour paraître plus savants qu'eux, les ont baptisés en latin, ils transforment le ciel en baromètre où leurs formes du soir prédisent le matin, en songe vaporeux du globe qui rumine. Et peut-être que l'herbe invisible du ciel est celle qui, plus bas que l'automne, l'atome chemine à travers le chaos de l'insubstantiel, ne sont pas beaucoup plus distinctes du nuage que ne le serait d'un nuage tout fragment de matière pour qui pousserait le voyage assez loin vers le cœur secret de l'élément. Quelle dimension explorerais-je encore, moi qui suis devenu pour vous si spacieux que votre ombre la nuit revient jusqu'à l'aurore foulée au rythme de son pas capricieux, l'herbe, et la relière aux vagues, aux nuages, aux remous et des amas fuyant vers l'horizon, comme si l'univers, dans ses moindres rouages, avait trouvé son équilibre et sa raison. Si pauvre qu'elle soit, l'herbe n'est pas avare qui nourrit les chevaux, les vaches, les moutons. En différents endroits de France et de Navarre, je l'ai goûté ou j'en ai fait des mirlitons. J'avais soin d'éviter une herbe aromatique. Je voulais la saveur unique du grand tout qu'elle distille et les deux notes du cantique sur lesquelles aussi nous leurre le coucou. J'admire la pâlère bâtière des savanes, la souple graminée ondulant sous l'épi, et j'ai de l'appétit parfois pour les bananes, fruits d'herbe arborescente. Et quant au génépi dont on tire la mer et dangereuse absinthe, je le laisse aux seuls vrais ivrognes du divin et lui préfère l'herbe ordinaire sans feinte, la même sur la cime ou le fond d'un ravin. De celles qu'on cultive et transforme en fumée enivrante, je n'ai connu que le tabac. Si ma dernière cigarette est allumée, laissez-la moi griller jusqu'au bout, sans débat. A-t-on jamais écrit d'odes ou de ballades en l'honneur de la mâche ou bien du pissenlit? Poèmes, pour beaucoup, ce ne sont que salades. Tout le monde en compose et personne n'en lit. Mais ne méprisons pas ces herbes qu'on apprête. L'herbe folle souvent n'a que peu de bouquets. Elle n'aurait besoin de sel, de vinaigrette, que si pour la goûter, la ferveur me manquait. L'arôme du cerfeuil et de la pimprenelle, du bersil et de l'estragon n'a pourtant pas la pleine intensité féminine charnelle de l'herbe fraîchement coupée. Et ses appâts, quand elles sèchent, sont encore d'autres sortes. En Javel,
Ou tassée en meule, elle répand une grisante odeur de sainteté si forte qu'elle va chatouiller les narines de Pan. L'herbe des bas-côtés, des ruines roturières, libre ou soumise à l'esclavage des gazons, chuchote au ras du sol l'amène d'une prière qu'ignore la splendeur des lys en oraison. Vous aviez la beauté de rose trémière, herbacée orgueilleuse, mais guimauve après tout, avec quelques penchants de nonne ou d'infirmière un peu mystiques, et moi, l'âme d'un vieux matou. L'herbe où n'a pas longtemps fait halte notre histoire, son élasticité la redresse déjà, sous le ciel qui n'a pas plus qu'elle de mémoire, pour les moments sans eux, sans temps ni lieu qu'elle ombragea. Si j'avais avec vous poursuivi cette route, serions-nous à présent comme deux trèfles à quatre feuilles dans l'herbe amère que je broute, ou bien l'amour étant proche du coryza, puisque vous avez eu pour moi cette allergie, éternuant parmi les monstres à neutrons qui peuplent l'univers de la même énergie. De sorte que demain, si nous nous rencontrons de nouveau, ce sera comme à la particule avec son antiparticule, un aparté fulgurant, qui du même coup unit, annule, et nous ferait ensemble un seul jet de clarté. Mais je ne suis pas seul, car l'herbe m'accompagne, muettement fidèle à ma fidélité. Elle me laissera battre en paix la campagne quand je perdrai le sens d'être et d'avoir été. Plutôt que de ces blocs de lourd granit imberbe sous lequel à la fin raide nous roupillons, j'aimerais pour ma tombe un simple carré d'herbe fleuri par la sauterelle et l'aile des papillons. Merci. Bon, c'est mal lu.